Mae yna foi arall o Gaernarfon, dwi'n gwybod sydd wedi gwneud wbeth tebyg i hwn. Mae rhaid bod o wedi gorau blagio i ffordd o gwmpas Ewrop. Mae hwnna'n rhyw fath opsiwn, so ni'n cymryd i ffindio fo ac y gair o fo hefyd. Yn y gorffennol, mae pobl wedi iwsio dychymyg nhw yn really dda. Enghraifft, oedd na fel cwpl ma, oedd wedi dreso lan fel magicians ac eithon nhw i New York am ddim. A'r un mwyaf amazing, oedd na criw o dyryn a gasio e-bost Richard Branson a eithon nhw i Sydney am ddim gyda Virgin. Sweet. Ar ôl trio cael gafel arno fo drwy'r dydd, mae Iwan wedi dod i Gaernarfon i gyfarfod Gareth Murphy, boi efo profiad o deithio ar ddim. Ti dipyn o foi ar trafilio fel efo ddim llawer o bres. Ie. Polydydd nes ti fynd i? I gyd, Belgium, Netherlands, Germany, Poland, Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Sweden, Denmark a Czech Republic. A dos o ddim plan iddo fo gwbl, oedd ddim yn gweld lle yn mynd i fyny yna. Sy'n gallu mynd i fyny o Gris, just lle bynnag mae'r boi yn mynd yna, ti'n chydol? Ie. Just campio mewn bush, lle bynnag. Oce. Ai. Sut oeddech chdi'n trafilio a am ddim chi? Y main thing, hitchhiker, ie. Ond mae'n gallu fod yn nacr, ie. Cos diolch ochr lôn am oriau a'n byd, ie. Bo weithiau, ti'n cael lift mewn 5 munud, ti'n cael drop off a ti'n cael lift eto mewn 5 munud. Mae'n just look ar y dro, ie. Weithiau gyda jokers fyd, ie, maen nhw'n stopio ydych chi, ie. A ti'n cael bagstick rhedeg atyn nhw, ie. Ti'n atyn nhw, maen nhw'n mynd off eto. Fydd un fyd ola, ti'n Brilliant. Gys di yna digwydd i chdi hyd? A few times. Yn Cymru, ie. Dim yn gymaint i Ewrop. Deud lot am y gwlad neu rhywun di. A be amdan truckers? Dwi'n meddwl myth dyna sydd. Dyn nhw ddim yn pigo fe chdi fyny o'r gwbl, ie. Ti'n gallu mynd i petrol station efo dim, mae gofyn nhw a wnaethon ddim byd, ie. Mae'n un plan lawr y draen i fi. Wel, eich gyd i lwc. Faint o hawdd sa chdi meddwl fysa fo i fi gorau fynd i'r rhywle mewn 52 awr a dod yn ôl? Dwi'n mwyn gos ti am gadael Brydain, ie. Dwi'n mwyn gwybod, ie. Dwi'n gwybod dips da, ond oedd o'n deud bod 52 awr yn ofnadwy ambitious a iddo fo ddeud hynna. Mae o wedi bod yn trafilio gwmpas Ewrop ar ddim math o budget. Ac iddo fo ddeud hynna, mae o bach o knock i fi, rili. Knock i Iwan, ond mae gan Cara syniad. Sal. Fi'n meddwl dylen ni gael cysylltiad gyda un dyn sydd â helicopter yn Gogledd Cymru. Efallai mae'n counterproductive i fynd i Gogledd i gael helicopter, ond falle ddim achos unwaith bod ni yn Gogledd Cymru, allan ni jyst fynd ar y helicopter wedyn a mynd dros môr neu dros tir. Gweld? Mae dan i'r opsiwn hynna. Fi ar wefan Peter Saunders Trust a fi'n mynd i roi ring i nhw i weld os allan nhw gael helicopter neu unrhyw beth o gwbl i ni, okay? Mae'r Peter Saunders Trust yn adnabyddus am hybu'r agoriaeth a menter. He'll know what I'm on about. I did have his number, but I lost my phone. Oh, no. I know, What terrible. I could do is, I could give you one of his son's mobile numbers. You could contact them and then they might be able to help you. Oh, fantastic. Yeah, that'd be amazing. Thank you. Yeah, no, it's funny. I'll give you Nigel's phone number. Oh, Nigel, how is he? Fine. Oh, good. So I really moyn dweud clwyddau, ond fi'n meddwl bod e'n necessary a mae fe'n neud pethau mynd lot yn gloi. Ach, gloi, gloiach. Ar ôl cyfarfod cyflwynwyr Radio Cymru ddoe, mae Iwan nôl ar gyfer ei slot yn y studio. Dwi'n sgwini bach o jingles ydyn nhw. Nath ofyn i fi sgwini jingles, chos ma'n ymwneud bach o bres i fi. So I justifio am y bres, oedd fi sgwini o jingles. Ma'n ewn awful, ond na fo, ie. Diwedd gweld y gan. Rei oedd y band. Fel mae'n digwydd bod, mae Iwan fo'n canwr y rei efo ni. O mlaen i fan union sy'n dwi ti? Dwi dod yma heddiw yma i ofyn i bobl Cymru, bobl neis Cymru. Gofyn nhw os ydyn nhw'n mynd i rwla yn Ewrop, neu os ydych chi'n mynd o Gaerdydd i rwla. A efo lle i 3 yna ni. 3? 3 yna ni. Nes ti'n deud hynna? Be ti'n newid i sgrifio mi, Iwan, ydy un o'r scams mwyaf dwi'n rhoi beth yn ymwneud yn mywyd ymlaen. Ti'n gweld ffilm Catch Me If You Can? Ffilm da. Ffantastig. Ti'n gwybod beth oedd o'n neud? Cocsio bod yn beilot. Smalio bod yn beilot. Ac oedd o'n nath o brynu siwt peilot, do? Ie. A neud ffortio pas. Ie. A ffeindio hyn mewn cockpit. Peilot. Dwi'n siŵr os dyn nhw'n bosib yn mynd i Gwenar, ond ti'n beth yn gwybod. Diddorol iawn. Da ni'n di cael soundcheck na'n byd, a sgynna i ddim microphones call, ond i helpu Iwan cael pres,
Gath o gan I can. Nghofiwch am y dafarn ac nghofiwch am mynd allan. Mae'r rhaglen Tudur Owen yn y radio, llawer gwell. Yn well na peint, yn well na dy ffrindiau, yn bwysicach na dy deulu, yn well na dy fodan a S4C. Sioe Tudur Owen. Mae'n mynd i fod yn isio mynd mor bell a fedrith o Gaerdydd yn y dyfodol agos a mae angen eich help chi. Os da chi yn crwydro i Ewrop efo car moethus, neu os da chi'n berchen ar gwmni awyrennau, mi fysa Iwan yn falch iawn o glywed ganddo chi. Tro nesa ar y lle. Mae Tom basically wedi cael ticket i Portsmouth am ddim. Slag bach. Sbio nhw, maen nhw'n gafo rownd i gilydd. Maen nhw'n pisio fi off. Absolute piss take.